Nyan tu. Bèk lé, bèk lé Adun. Silakan, jeuet. Silakan. Lheueh nyan, dipeuleumah, dipeugah, diteumanyong bak lôn. Na neuturi Madi Mesra. Toh Madi Mesra. Tanyong pane ureueng, lôn ureueng Aceh, ureueng Indonesia, sut KTP, peuleumah KTP, nan mandum awaknyan dipeuleumah KTP, lôn peuleumah KTP. Jadi, disinan keuh diklarifikasi lôn disinan, peue droe keuh na reuncana, na rancangan untuk kajak poh Madi Mesra. Hai, nyan gurèe lôn, lôn peugah, teacher lôn nyan. Karena na isu droe keuh ka keuneuk jak ancam gobnyan, ka keuneuk jak poh gobnyan. Ya, hana. Jadi dicok, dipeuleumah teuk. Nyang ka lheueh dikopi disinan segala macam, ata bak status lôn, bahkan lôn yue tot gereja nanggroe Aceh. Watèe ditot masjid di Medan masa nyan, bèk salah bak tuha. Jadi sering lôn upload-upload status. Dan lôn update-update status sering. Nyan. Jadi dicok, dipeuleumah trok bak tot gereja nyan, nyang lôn tuléh tot gereja kon bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Semua yang ada gereja di Aceh, bakar semua. Nyan keumeunan lôn tuléh bak status. Nyan na. Dan le that keureutah nyang han sanggob dilop siôn-ôn bak lôn. Iteumanyong bak lôn, peue droe keuh nyoe ISIS? Peue droe keuh na keulompok di sinoe? Peue droe keuh na seunjata di sinoe? Beumacam-macam. Karena disebut nan gurèe Madi Mesra, lôn teupeue memang utusan daripada konsulat Indonesia. Nah, di saat nyan keuh lôn diklarifikasi leubeh kureueng 2 jeuem. 2 jeuem lôn diklarifikasi di sinoe. Hana diteumé bukti permainan lôn memang yub kamera. Permainan lôn meunyoe istilah jih lam kantô bupati tadi lé duek-duek keudroe. Nyan jijak cek bak kamera. Nyan permasalahan, rayeuk permasalahan deungon lôn. Andai saja lôn memang didapatkan bukti ISIS, lôn hana lé. Meunyoe kon 15 thon, 20 thon, meunyoe kon 20 thon mungkin tung. Karena di sinoe sangat that dibenci dengan ISIS nyan. Bah pih dipeugah lé bansa mulia kadang peue ISIS nyan. Tapi Amerika dengan Kanada sangat ditakuti, sangat dibenci. Nyan di sinoe. Bah pih geupeugah lé bansa mulia beugana begini, awak sesat inilah itulah kan. Tapi di sinoe na dirop bahkan dengan gambaran foto. Gambaran foto. Foto peue? Foto lambang daulah khilafah. Oh. Nyan diteumé di sinoe. Abu Syik lagi. Bahaya that di sinoe perkara ISIS. Jadi lôn tidak dapat, hana didapatkan bukti, malah lôn dilindong lé awaknyan. Meunyoe na ancaman-ancaman dan segala sesuatu atau yang membuat droe keuh trauma, telepon lôn. Lôn mah Teungku meutuah. Jinoe meunyoe lôn peugöt, lôn teukan Abu Gurèe, keunong geuh nyan. Karena permasalahannya internasional dan ditupu lé konsulat Indonesia. Nah, pakon terjadi hal lagèe nyan? Karena tidak bertanggung jawab di saat memfitnah orang. Di saat lôn kulawan, lôn lawan fitnah nyan, maka timbullah fitnah-fitnah laén terhadap lôn, Tuan Inohat. Maka hana manusia ék saba. Fitnah memang menimpa watèe lôn gurèe meutuah. Lôn na saksi udép di sinoe. Malah helikopter diputa-puta ateueh rumoh rakan geutanyoe bansa mulia. Na patéh? 3 minggu hana teungeut disijuek seuuem. Nyang diseutôt lôn, tapi nyang sijuek seuuem bansa geutanyoe, rakan geutanyoe. Nyan ban lôn di sinoe. Tapi alhamdulillah lôn tidak mendapatkan, awaknyan hana didapatkan bukti dari lôn. Mandum nyan fitnah. No, Abu, neusingkat, neusingkat aju kan tadi nyan hai kadang dia peugah haba di ataupun dah treuk kan ka. Ya. Nyan keumudian Tuan Inohat berarti dan ka lheueh terakhir lôn sampaikan, lôn peugah video dengan kelembutan, hana lôn hujah, hana lôn sapu-sapu. Dengan secara muslihat, lôn yue tarék media nyan agar lôn berdiam diri. Nyan bèk lé lôn peugah video, bèk lé lôn hina gurèe ataupun bèk lé lôn kheun keu gurèe. Ya. Nah, namun tidak bertanggung jawab sehingga bermacam-macam tuduhan dan fitnah dari bansa Aceh, malah lôn dipeugah ka maté. Lôn kon sigoe maté, lôn na maté sama 20 goe bak media. Kon sigoe maté. Nyan ban fitnah ateueh lôn meunimpa. Jadi, wajar sajalah lôn lawan balek fitnah nyan. Hai nyoe teujadi lagèe contoh si Imran Pasé. Ya. Si Imran Pasé peue nyang hana difitnah ateueh lôn bermacam-macam hal. Difitnah ateueh lôn. Tapi inoe ka gét dua na kah? Nah, hana. Karena jih awak kheun keu gurée lôn cit. Hana gét. Lôn geupeujeuôh deungon jih. Tanyoe hanjeuet dendam di lam donya nyoe, bèk salah. Kon meunyoe hana dilakée meu'ah, hana jeuet. Meunan sagai. Karena fitnah menimpa kon bacut. Meu'ah, Grand Power. Kon bacut menimpa bermacam-macam tuduhan ateueh lôn. Pancuri kaméng lôn, pancuri nyoe jih, pancuri bermacam-macam. Sehingga masyarakat Aceh nyoe dikheun keu lôn bermacam-macam hal. Seubeutôi jih thon 2020, andai saja geutarek beurita nyan media nyan, hana lé permasalahan padahai. Nyoe kan Abu Cik. Malah bansa Aceh di sinoe dikeuneuk jak sewa lawyer keu lôn. Nah, na teupeue? Dikeuneuk jak sewa lawyer keu lôn. Soe nyang sewa? Komuniti Aceh. Keuneuk jak peurop lôn, keuneuk jak puwoe lôn. Padahai lôn dipat jih kana safety. Tapi hana lôn peugah cit. Karena nyan bansa lôn. Abu Cik, geuyue peuék nyoe putra kheun Cut Fit dipat. Tu Bayun. Cut Fit. Abu, hana peue Abu, tolong Abu beuh. Wai beuh, beh hana ék beuh sabat. Beuh. Gét, teurimong geunaséh. Beurek that Teungku Rafi. Apa dia, beuh? Okey, gagah bang, beuh. Ka meunoe, ilôn meunyoe jeuet ni, meunyoe jeuet neupeuék kan, neupeuék jih bang Meurang siat namban kah? Sabab tanyoe meunoe han jeuet saléng jih tanyoe nah. Dan kadang-kadang tanyoe meunoe, tanyoe miskomunikasi, inan keuh teujadi keusalahpahaman Abu Cik bèk salah. Nyang ban, ilôn watèe deungoe droe teuntang hana jeuet meuduek peugah haba nyoe, tapi siat neupeugah haba. Betul, betul. Nyoe Teungku Wali kah? Betul, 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 Bang Bram, betul. Jadi, ayo, turun dah sihat. Meunyoe masalah di Bang Grand Power kah? Hai, na iteunak si jih na tho, na ureueng diteunak jih, man. Meunoe, dayang bak Abu Cik kah? Pertanggungjawabkan lé awaknyan. Apabila na ancaman keu lôn ataupun lôn meurasa trauma, ditelepon awaknyan. Karena lôn hana lôn peugöt keusalahan. Permasalahan cuma bacut saja, tok-tok bacut. Neutreun droe anu nyang batai aja. Siat. Jeuet, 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 jeuet. Jeuet. Terima kasih, mandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habib. Duduk jinoe biya. Ureueng tuha beuna jinoe. Oka Bayu lôn. Ilôn ka sapat dua gu ngon gu. Bunoe kon na deuh geunyoe hana deuh lé geuho kacut. Ureueng tuha beuna. Jeuet na ureueng tuha. Tuha pun. Nyang seubeutôi jih hana permasalahan, tapi dengan fitnah-fitnah gob laén meunimpa ateueh lôn, jadi lôn hana ék lôn theun até. Karena hal nyang hana tapeubuet inoe dituduh bermacam-macam. Bermacam-macam tuduhan ateueh lôn, leubeh daripada 100 boh fitnah nyang dilayangkan lé si Imran Pasé nyan. Keunoe si Imran Pasé, Abu Cik. Bu? Kadang-kadang meunoe, Abu Cik. Miskomunikasi, awak droeneuh dua neuh kan hana saling telepon kah? Kon miskomunikasi, cit memang mis untuk membawa fitnah ateueh lôn. Hana miskomunikasi dan ulôn hantom pernah lôn komunikasi. Karena hana dasar lôn nyang Nampak geutanyoe lé Bang Miran lôn fitnah peue ban kah? Jadi meunoe, meunyoe untuk tameudawa, untuk tatuka pikiran, jeuet. Geutanyoe tujuan untuk sama-sama keu göt. Betul, betul, betul. Kan sama-sama keu göt, nampak. Jadi meunyoe untuk tameupaké, berarti hana untuk tameuduek lagèe meunoe kan, eh? Jroh, jroh. Tameuatah-atah barang, ataupun ka peue-peue nyang jeuet lah meunan. Betul. Lôn peugah bagi Abu Deh, kadang ya Abu Cik leubeh. Leubeh bak Abu Deh. Kan itu lampu Abu Deh kedua, bang. Hana mungkin itu dak ba sira oleh ureueng kan lah. Ya. Jadi, neutek, dah Abang Bran? Abang Bran, ya. Bang Bran, nanti bungong sini, Bang Bran. Masa awak droeneuh dua neuh meuseu karu kan beuharôh sabe-sabe neuh teumeunak pane na nanggroe mantong na jalan untuk selesai damé kan nah. Ilôn hana dasar ngon jih, hana lôn turi jih. Hana lôn turi si Imran. Hana lôn turi, memang sama sekali hana lôn turi. Kok tiba-tiba ka dipeuteubiet video dikheun keu lôn bermacam-macam. Ya. Macam-macam fitnah dan tuduhan. Hai lôn peue nyang hana ipeugah, lôn ka ipoh di sinoe. Jih cit buet jih, bandum buet jih. Hana lôn peudaleh ureueng laén. Lôn peugah laju terus terang, hana lôn peudaleh. Bak media nyang na diteubiet keu lôn bak media, cuma lôn peugah, lôn peugöt keusalahan. Tapi lôn tanyong peue keusalahan, hana jawaban. Toh teungku nyang peuteubiet lôn.